кеш, құрметті қонақтар. Азаматтарды салтанатты түрде некеге тіркеу рәсімін ашық деп жариялаймын. Жас жұбайларды қошеметпен ортаға шақырамын. Жас жұбайлар, Абилдаев Нұржан Дәуренбекұлы, Ерғабылова Арайлым Абдулла қызы, бүгін сіздердің өмірлеріңізде толғандыратын айтулы жағдай, жанға жылу сыйлайтын, жанұя құрып шаңырақ көтермексіздер. Өмір жолын сүйікті жанмен қол ұстасып жалғастыру, армандарға бірге жету үлкен бақыт. Махаббат, сыйластық, адалдық әрқашан бойларыңыздан табылса, шаңырақтарыңыз биік, босағаларыңыз берік болмақ. Мемлекеттік некеге тіркеу алдында сұрақ қоюға рұқсат етіңіздер. Үлкен жауапкершілікті ала отырып, үлгілі отбасы құруға дайынсыздар ма, күйеу жігіт? Бәрекелді, қалыңды? Еріңіздің тегін аласыз ба? Жұбайына берілген тегі Абилдаева Арайлым Абдулла қызы. Өзара келісімдеріңізбен, ардақты ата-аналарыңызбен, қадірменді қонақтар алдында некелеріңіз тіркелді. Келін жас жұбайларға арналған мәртебе кітабына қол қоюларыңызды сұрайын ба? Қошеметіңіз аямай, құрметті қонақтар. Бәрекелді, отбасылық өмірдің нышаны ретінде неке сақиналармен алматыларыңды үнемін. Неке және отбасы заңына сәйкес Нұржан Дәуренбекұлы мен Арайлым Абдулла қызын ерлі зайыпты деп жариялаймын. Одақтарыңызды растайтын неке қию туралы куәлігін тапсыруға рұқсат етіңіздер. Құтты болсын. Жас жұбайлардың ардақты да аяулы ата-аналары, қуаныштарыңыз құтты болсын. Ортаға екі жастың аяулы аналарын шақырғым келіп тұр. Аяулы аналары келгенше екі жасты ортада неке биіне шақырамын. Алғашқы махаббат вальсы, жігіт жолдас, қыз жолдас, сіздерге де жұмыс болсын. Сезімі оттай жанған ғашықтардың, орындалды өмірге бастарманы, орындалды қалауы ата-ананың, тілегі перзенінің бас құрауы. Қосақ ұлымыздың аналарын ортаға шақырсам. Ұшағымыздың оты мәңгі сөнбесін. Ұрпақтан ұрпаққа жалғаса бесін деген ниетпен балаларыңызға, құлындарыңызға, перзенттеріңізге алғыс тау бергізін бірлесе отырып табыстарыңыздың.
al bu dolarımız, altın orada kaynalsın. Kadir mende jaşvaylar, kurum yette konaktar, osmen azamattardı, saltanatlı dörge, negege dörge üresime ayak aldı. Toylarınız kutlu olsun, toylarınız, toylarınız.